Tunin Topa Kha Siangtho muak ding. Hih lai-ah mawk tut hi lo in ah, hih lai pan i zaksate le tua i zak ding Pasian kammal tawh inn lamah ciat in tua Kha Siangtho in hong hopih nadingin Kha Siangtho mun piakna in khutte bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Ho, ho. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho nangman mun hong luah ta in. Kha Siangtho nangman hong na hong sem ta in, dam lo mite damna, zawngkhal mite thakhauhna hong pia ta in. Oh, mailam khempeuh ah a bing khempeuh Kha Siangtho tunin nangman hong honsak in na hong sem ta in. Jesu min suan hehpihna patin thu kong ngen kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Ei, lungdam mahmah hi. Tuni-in ah, zantak U Suan Non worship hong makaih lian ta Kha Siangtho in hong hopih lian. Ka thulu teng le ka Lai Siangtho zang dingin sermon kilaih lian e. Ka pai zaw a nih vei kilaihna ta. Tua ahih manin ah, Pasian in U Suan No zangin ei pawlpi a dingah hih sermon hong piak pen, hih lai-a dia thupha khat hi ding hi cih pen ka muh lian ciangah kei zong a lui bel pen koih kong pai kik teh. Tua hih ding hi hang. Tua pen gupna thu, Lengtong Pau No i cih dan le la lai ngil, la gum ngek a cih dan a mate, gupkhiatna gum ngek khat hong ngen ding ka ci-in, a hiang tua pen nidang teh kong pai kik uh teh ci ni-in ah, ahi zong i thulu pen i khang tangthu hong khel Jesu hi ngiat hi. Amen. Khang tangthu khel Jesu i cihte bel dengah i siapa i Lai Siangtho ten tan bangmah mate, siatna pan, zawnna pan a i tangthu hoih lo minsiatna teng hong khel to na hi nginge. Amen. Tua thu ngen ding. I Lai Siangtho sim ding pen Kolose a lian 2 a neu 14na. Kolose a lian 2 a neu 14na. Eite ading a hoih lo, i mawhna a kiceptehna khempeuh hong phiatsiangsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi, ci. Amen. Kilhcip khin, a masa phiatsiang ci. Mun khawng, ia, i mante pen vacuum ahi zong mun khawng kiphiat ahi ve. A nin om nawn lo, kiphiatsiang. Siang ta cihna hi ta. Amen. Tua phiatsiang pen i mawhna, i ngeina lui teng na hi. Amen. A kikah bang na ci hiam cih leh, tuate khempeuh singlamteh tung kilhcip. Khat in khau tawh hong hencip le kua tai zo nawn mawk ding. Singlamteh tungah Jesu in tua i ngeina lui, i mawhna teng na kilhcip ahih ciang amah pen tua mawhna pen thokik zo nawn lo na hi. Amen. A tawpna penpen ah bang na ci hiam cih leh, beisak ta. A kilhcip ciangah nusia le padawm la beisak hi lai ahi ve. Amen. Tua ahih ciangin ah tua Jesu in hih Lai Siang, hih Jesu hong sepsakna hih Lai Siangtho tungtawnin ah tuni-in mimal kim Pasian in hong hopih ngiat ta hen. Tuni-a kong ngen ding pen Samaria tangthu hi-in ah Luka 10na sungah mate, i theihsa a tangthu bel sim nawn kei ni. I zakzak hi-in ah, lawmte cih dan le Samaria i le deng, tua pa hong ngen ni le tua lai-ah khat hong paisak ve maw cih pen no na mutat in oi ve. Tua dan khat hong hi ding hi cih pen. Nakpi takin lungdam hi. Nong zindo, nong muakna, nong sia khangnote hong khawlpihna khempeuh Pasian in vantung mite a do bangin a do na hih manun na tawlna, na ngim, na sum, na bainate khempeuh Pasian in hong thuk kik ngiat ding hi. Amen. Nakpi takin lungdam cih tua lungdam thu hong ko kik nuam ing ei. Tua hi leh hih tangthu pen Topa Jesu in ah khat pa in ah, a Topa Jesu pen a bangci ding maw, itna i cih na vengte i cih bang hiam ci na to dotdot se i cianga, tua itna a vengpa i cih pen amah ahih lam na kipulak. Amen. Tuni in ah i vengpa denga ka sermon ka ngaihsut i la khempeuh sisan thu hong pa, Jesu lawm hoih thu hong pa, i aw hong za tua teng i ngen, a ngen ding hi in ah i lasak teng tawh kituak to lianlian hi. Tuni in Pasian in nang hong hopih ngiat ding hi. Amen. Tua leh Jesu in ah a ngenna lampi laizangah mi khat tuk hi ci mawk ahi ve. Tua a tukpa pen kua hi? Damiahte hi. A pumtung pen meima tawh kidim, liamma tawh kidim, tho zo nawn lo, a si dingah, a sicip dingah om. A tua le tua i kua i hi damiahte bang amah a tukpa koi le a tuk? Lam laizangah tuk. Lam laizangah tuk cih khit zawh nungsang pen khualzin mi khat ahih manin ah ei pen koi a pai hih leitungah i om pen Lai Siangtho in bang hong ci ai ta le khualzin mi. Na tuktukna pen dawimangpa in hong kapkapna mun pen lam laizangah tuk hi zen na hi ve, lam nawl na sak leh. Dawimangpa in hong kap, hong kap dan pen kibang vet lo. Pawlkhat pen natna tawh hong kap e, pawlkhat pen hehna tawh hong kap e, pawlkhat pen damlohna tawh hong kap e. Tua dan a hong kap dan tuamtuam. Pawlkhat dawimangpan pen hih nu pen hehna tawh kap leng pen kizo ding hi. Hih pa pen hehna tawh kap leng zo ding hi cin. Bangci dan hi mawk hiam cih leh i ngit lo dan pen hih nuntakna sungah khua khat ah a khua khawng a min khawng ngen nawn dah dingin ka sermon ka ngaih kikte khua min khawng, min khawng ka i ngen khakte pen a hoih het lo lam phawk ta ka hih cianga a khua zong ngen kei ning, a thu teng pen hong ngen ding hi. Tua hi ciangin ah khua khat ah ka khua uh ah, ka khua uh ah ci kha le la. Sorry ei. A yang bel amau bel om nawn ken phadawm maw. Ina nidangte khua ka ciahte ko nupa thu khawng na ngen ngen hong ci hong tai mawk le maw. Hina amah sawla paw hun ina tua sawlate India pana kila suk e. Khatvei sia, ka siapau zong Sia Man Niang in a kiang pana tun hun zang kipan ta dih teh mi min lo thei nawn lo ding na thei a, siapa zong hun zang zang a deng teh Sia Ngo Nang ciah eh phawk lian i ngei deng hong kha mi ngel ven ciah. A tua ci dan tek pian hi ka siapau a zui hiam bel thei lo maw. Ina tua dan khat ina tua le tua sawlate puan amah bawlbawl le a bawlbawl le ni sa lo khol lo ci ahi ve. A tua le a battery a totna a phu le amah sai kei a san le a vom pen san mahmah lo ve. Ei lam khawng ni a sate san chekchek hi ven maw, san lo ahi cia man a sia maw ci le a limtak a zop mah a cihna ding thei lo. Hih tengel pen ngawm dingin lei a koih to leng pen hih pen kithei ding hi cih ngaihsun. Tua pen hih le pen mei dat lai pen kingim mahmah i lam thei ahi cia hih ngam lo. Amah zong vitsa in tung kah tawh a bawl kinei. Ngaihno hong pai sin aw ci ta. Tua mei a pai hiam a pai lo hiam deng ka san le pai kei vaw, tua a vom bel le a san bel na ngawm la na leitung na koih sin aw ci. Tua le lawmnun zong hi aw hi maw ci na thei lo. Na ngawm in a le na koih le pai tuk tu suk lian. A lawmpan hehpih dih sak dek le ba ka laisai deng kei deng hih kha leng hua ci lian dih beng na ci lailai. Tua pen i nupa sung khawng i ngit lohna tua ci mawk ahi ve. Khat hong ngen lai vel leng. Midang hi lo ahi maw, ngit lohna i zi i nupa tung hi phot. Nupa nih om mah hi na. Tua le a lawmpa pen a natna pen hong khauh pai lo ta i cianga mai kalkal nite siavuanten lamet bei hi a cih teh. Tua le a lawmpa kiangah u aw nang a pai dih ta nong vaikhak nop om hiam bang hiam ci a dot le hong vaikha nuam mah ing thu khat cin. Amah a khan sungah pen amah zong zu na nene i cia selom ah a man a vengpa tawh pen a netek ai cia kihuat citak kihua. Zu a kham nak uh le amau tengel kilai hi lian. Leitungah nang om kei lete a nia kicitek kihua mahmah. Tua pen a lawmpan a vaikhak cianga i vengpa tawh na kiteng in aw ci maw. Heh! A nial pah dih lai lo a bang ci dan hi ka lawmpa hong vaikhak cin ciah. A hun a cin cianga a nai mahmah luatte bangbang le a phi ka dot kul hi cin. Va pai in u nong na vaikhak pen bang hanga kei hong hih cih tensak sawm na hiam nong it na zi lo ka hiam a ci leh. Hih pa pen huat cihtak ka huat hi mah hi. Kei tun sita amah nungta lai. A khan tawntungin kei bangin zilel na hi suak le ut kai cianga tua na tenpih hamtangin ngim ka piak theihna nausong tua hi ci mawk. A tua ci dan khawng a mat i ngil lo dan hi zen ahi ve. I nuntakna sung pen a midang tungah kingil lo nai lo, i innkuan sung mahmah, i pasal, i zi, i tate tungah mate. A dikte pen maw, na hih leh hong heh leh lauhuai that thakhat a hong that ngam hi ven. A hanghangte pen meidawi teng hi zaw hi ve. Maw, a tua hi na, tua dawimangpan gitlohna thaltang tawh hong kap ahih ciang i khualzinna leitung a tung mawk hi hang hi. Amen. Tua ahih ciangah i inn sung, i nupa sung, i innkuan sung i kilem lohna pen tua thaltangin i nupa sung, innkuan sung hong kap ahi ve. Amen. A telsiam dingin mimal kim thupha hong pia ta hen. Samaria mipa pen tua lai-a khualzin mipa lampi a tukpa pen dawimangpa kapna liamma tua khat na om ahi ve. Amen. Tua leh pawlkhat leuleu bang pen bang tawh hong kap leuleu hiam cih leh, nin ngiat i pumpi tungah bangci nit hiam cih leh, i nuntakna sungah ei pen Pasian phatphat, ahi hangah phatphat napi hangin ah a puai tunteh a ngei teng mah zang kik zel. Tua pen dawimangpa hong kapna hi. Biakinn ah a thungai mahmah hiam bang hiam ci a tu pheuphau in a pua tun cianga zong pusuak nai lo, koi na khaih ni hong la pak sin aw. Nai nih nai thum bang ngawl tai veng ci pah. Ken bel thei kai ve, ken ka neu a kipan ka muam kai cia, lettui a ka zat ai cianga. I gente i hiang i hih sim khat in tua lai bel khat khong mu leh, khaih ni muam nang Pasian ki-umsak ci leh, nang sang piangthak zaw in khaih ni ka muam a kici ven. Mu, no a muam ten thei di ve. Kei bang pen ngawl nuam lua hi mahmah lo. Khaih ni ngawl ding pen a dim phitphet kipua, tuni a kipan khaih ni ngawl ding ci a, a dim phitphet khat pua hi ze ve. Tua pen ei le ei ngian kiva dei cianga ip sung la sun lian teh a dim phitphet muam tawh khita pheusan in bung sung paisuk. A tu laitak bel ngawl zo ve, a dim om lai ai cianga. Susi ziau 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 ziau. An ne ta. A kisam khat om kei ta. An nek khitte pen piang nawn mahmah lo. Customer hua lam pai ta le ka khaih ni paina bekbek mu hi ta yen. Hih lam pai ta leng pen hua lam a om hi hi ta den ke. Hong kai kei khau banga mate hong kai kei. Sawtnate khua dang ngiau ngiau a kilak hi hi ta nge. I paisa nangawn kimuam kik. Ai a nipi ni Pasian thu um lo maw, na kup lua. Upa bang hi khiukheu. Ui khiukheu. Nam khiukheu. Tua i cia vok pen deihtak na sawp sitset leteh, a man khit teh ka lai sai siang ta, ciei vok a nit lakah tuak nawn kei nawn na ciang pil a ek lang maw kibual ding hi le lai ve. Biakinn sung tengah pen ei siang sitset, kizem sitset ai thei a. A yang a pua tung le nam hi, nam khiukheu leuleu. Bang hanga biakinn sung kizahtang ngiat in i lut ciak i khaih ni teng kisia kia, i za teng kinusia, bangmah kizang ngam lo ai ve biakinn sungah. Tua Pasian omna biakinnpi phatna cia en pen a siangtho a ngaihsun in ah en hi. A yang tun pen Pasian in tua ka tenna biakinnpi a cih pen ong lai in koi lai cia i pumpi sung cia tua Pasian tenna sung na muam ngam kei le bel hih sunga na biakinnpi sung nang na zat lo ding hi ta hi ve. Amen. A taktak hih lai muam zaw inla. Amen. Pasian biakinn sungah tun lo nadin kham zaw. Bilbel inah en pen zia ngawl in a pumpi a biakinn taktak sung kham lo. Tua na hi cihciat. Ei pen i pianthak ma pen zu khaih ni siat theihna khawng pen en pen a piangthak a gupna ngah nai lo i muam hang ngang kici le lai ve. A yang ngah, ngah mah hang a yang ka siangthona sem ding tu le tua phiat zo nai lo zong om mah maw, lametna om thu ngen ding tua hi mai. Tua hi manin tua tawh siatna lam tawh hong hi. Kel, ka kelpiu khat vei inn nuai ka tuahsuk uh leh a zah nia nitak an piak ka khum uh, an piak a ngil vah phitphet a buk sung ka khum uh pen zingsang ka tuahsuk uh leh na si a ngil na puak kei. Ka laisa hi a bangci mawk a le cinah ei pawl pen bawngna khawng a khedam lo khawng i muh ciah hehpih huai san ngo vetin a sa ne pawl hi cianga hehpih huai se cin ngo a lai na hawl a sa ne vet. Siapa khat cih dan le a phawh hawkin khuanga tum lai sa lai. A ngil zang sung kei uh le ciang hi tan khat na nawm valh. Na nawm valh in a ngilpi na dawt, sorry, a ngilzang na dawt khamin tua pan a sunga a ekteng na pusuak ci ne na si. Tua le keel i cih pen khumkham khawng ci ne, khumkham ban a ci uh hia, nahte tung khawng a om in namsia na pipin ni teitei in a nek hite si hi tang ngial lai ve. Ei pen zu ne ken na ngilzang keu ding hi, khaih ni cancer ngah ding tua dan ci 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 ke in a keel tawh kibang ne teitei hun khatte ngilpuak liang a si hi mawk ei ve. Amen. Amen. Amen ciat lo nui. Tel mahmah ci nai zaw hi ve, amen piak sang. Tua hi cianga i neknate na ei hong that thei na hi ngingei ve. Amen. Tulsa khat bang pen a ngilzang keu hi mawk, siavuante nih paupau vakvak lai mah ka bawlna di thei kei hong keu ta ci mawk ahi cianga. Ka cihnopna tua a keuna pen a hang hi lo. ei i keel bangah i kam in pen bizu dan a nguan theih peuhpeuh nguang i cianga, khatvei le a nam lam nguang zial, khatvei le a namtui lam, a namsia lam ci dana, zi U Suan No ci dan a namtui tuamtuamte nguang zial i cianga, tua in ah i nuntak tua pen ei hih nop lo dawimangpa i hong kapna na hi ahi ve. Ei pen tua tawh tuk. Naupang khat in nang na lamang khaih ni muam hong ci le pen kiza nuam vet lo hi ven. Bang hang, en hih i cianga tua pen naupangte hong ko nai lo, dawimangpa nang tua hong kikona tawh na khanto ding, kha sung tai tampi na tai ding deih lo ei te, tua tawh hong kapna hi nginge. Amen. Tunin dawimangpa i hong kapna thaltang a cihte tuate hi. Lampi laizanga na tukna a hang, leitung na khualzinna na tukna a hang pen tua thaltang pen siannate hi ve. Amen. Amen. Pawlkhat leuleu pen banga kap leuleu hiam cih leh kihoihsak nuam lua. A tuamtuam hong kap hi aw, dawimangpa zong theih hau sai veng aw. A mawhna hong bawl, heu mawhna hong piang ei ci ziau le peuhmah a mawhna bawl dan dih hong hilh sese ahi ve. Mawhna pen koi pana hong piang? Thuman lohna, ngamtat hoih lohna piang pana. Thumang khat pen mawh nei kici thei lo ahi ve maw? Jesu pen, amah pen midik ahih ciangah mawhna ci limlim, ngamtat khialh limlim pa mai a om lo, amah pen midik hi tawntung. Tua bangmah mi, amah pen midik a, ngamtat khial ngei lo, ei pen dawimangpa in ah a mawhna hong pe, hong na khat lo in ah, a mawhna ngah dan ngamtat, Pasian mai-ah ngamtat, a thu man loh dih dan hong hilh ziau ahih ciangah, thu mang lo hi den kei ciangah mawhna tawh kidim toto. Khatvei mi khempeuh, mi khem mawhna ngah. Khatvei na ngu, na nguk mawhna ngah. A tuamtuam tua ngamtat thuman loh dan zia hong hilh ziau Eden huan pana. Tua ahih ciangah kihoihsak nuam lua. I hoih nopna pen koi lai khawng kizang citciat se hiam cih leh, a mopawi khawngah zang leng zong phamawh kei ve aw. Khatvei, Tedim a DUMC Dream Center kum 3 sung kei hong senmeh na kang kai ve tua lai-ah. Tua leh nungakte pen mopawi bawl le hoih thei lo mahmah. Ei bang pen meh kangsa khawng a ki-en thei ahi ve. Hi ci dan kong a maw. Tua le a pite khan hih zahtakah na kizem uh tam, sum tampi bei dih ci-a lawmte khat na dot leh, mihau khat ngah kha leh a khantawn uh nopsa dih ven ci hi dian maw, kei a nu in a nak ngup lua hi ta. Tua hi ciah hoih nopna i cih pen mihing khat in kivom tek. Tu mahmah in tuat phei leng, tua nong pai lai uh ah zong limlangah ki-en lo hong pai khat beek om lo dih veng. I tangsiat khawng bang velvel ka laisai tuni. U Suan No bang in a tuni a hi a bawk pen gospel paite pai kheh mai. Thai a hong om mai ve ci nuam kei hi ta. Kei zong ka tangsiat lawt kei ciangah khat veivei gospel pai leng ka laisai zingte hong lawt lel lai ta, ka zi in hong muang phamawh het lo ven. A kici ze lai ve. Kihoihsak nop dan. Pawlkhat pen biakinn sungah hoih nuam ngiat. Worship makai bang pen khedap 1000 hong bulh kei. Lamte diang dih ci leh amah diang thei lo ahih ciangah a ci kei, a buai kei ta. A Pasian phat nop mana, a hoih nop mana, a Pasian phatna pen bei hi lian e. Ci zel. A tua Pasian phat ding khatvei worship i dim pen but khat bulh suak taktak a lam diang ziahziah lel lo maw. Tua i makaih lohteh pi 3 bang a sang na bulh nop le bulh lel ve bang. Amen. Pawlkhat pen kihoihsak nuam lua, pulpit tung khawng hong kah, puan ngawlan bak bia bua khawng hong in hong buaisak mahmah mipi teng. Tua hi cianga ka cihnopna bang hiam cih leh, tuate pen kihoih, mi mai-ah kihoihsak nopna na hi ngei hi. Kipawphiu lasak nopna. Ko kiangah khat pen tua dan ci dan khat na om kha dan ahi ve. Ka lawmnu nong ngem, tuni nungak khat minthang kei ve hong ci mawk. Ken la ka thei kei a, live an et kik dei ve, tua dan ahi le cia. Tua dan na om thei ahi ve, tua pen ei deih kaltang hi lo, kihoihsak nopna, tua pen ngulpi in ah mi teng na suknawi nadingah thal tawh nang hong kap a hong zat hi ta zen ahi ve, na theih kei leh. Amen. Ei pen tua Stephen a minthang mahmah pa bang pen khuk kek tawh bang tawh sermon diang ziahziah hi vet. Pawlkhat in ah na khuk keng nang nipi ni hih di, tua pan zong zang hi ven ci, ama zat pen en bangci di maw, kilakha e. Amah tua ciang a tun nading ah aman bang a phuhkhah ci ni, aman bang na pia. En tua kan masa lon ama tu le a lettui a hih pen lakha. Na ama bang na silnop le a pilna Pasian tawh kizopna tukhu masa, zang masa in, tua khitte ama a puansilhte zang panin. Tua hi le nang pen mi nong enkhial nawn lo ding zia. Amen. A telsiam nin mimal in Pasian thupha pia ta hen. Tua hi ciah tuate zong pen dawimangpan nang hong kapna na hi nginge hi ve. Amen. Dawimangpan nang hong kapna na hi nginge. Pawlkhat bang pen nuakna tawh hong kap khangno sungah bang ci. Tawh themkhat hong siam pian dit ci le mai edet kul nuak hi den kei. Buai lo mahmah. Kam sung khawng om le, a cih nop hun a tam lua hi mawk ahi ve. A nuakte sang a hehpa na sei zaw lai. Ka ngen thei zial, bawng pen saklamah kihawl ahi ciah. Bawng hawlte na nuak mawk ahi cianga, kai ta le la pai lo, sat ta le a hun nangawn liam kei si nangawn pai thei mahmah lo, a pai nadinga bang zang hiam cileh, singkang tom zihziah, a taw lianah meiphual sat lian. Kuang le lawmpa zong kikhut mawk ahi cia, zusa khut bang kei ta, del zehzah tai pah. Tua hi cianga pawlkhat pen meiphual cih kul om thei hi ve. A nuak kiom leh upa le siate na sam un na cihsak leu tua bel tai tektek ding hi. Amen. Na hih theihna pen U Suan No pen lasiam i pahtak mahmah khat hi Zomi bup ah. Tuni a hong kampau kiniamkhiat mahmah hi. Ken la sa thei ing siam ing, kam khat beek pau vel lo hi ei sanggam. Kiniamkhiatna cih pen nang i hihna pen kiniamkhiatna tak tawh na sep le a sangpi ah Pasian in hong lawnto ding na hi zawn, ei pen themih pheih leng nuak maw, kiphasak maw khat hi den kei cianga. Pawlpi sung singkhuah khat ta khawng kidong inah a taw pan hal zel ding dan hi ei tuate. Amen. Tua hi cianga dawimangpan pen i hihna sana hong kap. Tun zong, tun bel kei lam vive hong en uh sam kei uh cinah kikhawm leng lususu ci khawng zong tua zong thaltang kamna khan mai ve. Phong mekmek ci khawng maw. Media te bel amau tua na sep uh inah phamawh lo cin hi. Tua hi cianga tuate pen dawi i hihna limlim pen Pasian mai-ah i thanem nading khat limlim pen tua thaltangah hong kikaptuk dawimangpa hong kaptuk lampi a tuk hi pahpah na hi ve. Amen. Tuni in dawimangpa na thanemna khangnote bang pen Zempau phu na ngenna bang hang, bang ngen hiam cileh khangno uh hamzi nei pasal neite sangin hih khangno lai kum 20, 15 tungsiah pan 20 ngual kim 25 tua kilak pen lungsim kisia a kisihbawl nuam pen tam citak tam hi ci maw kai ve. Khangnote tuninah na lungkiatna pen nang hi lo na kiangah hong kap dawimangpan nang hong zo nuam na hi ahi ve. Amen. Tuninah na hihna na kim na pamah na zawnna ahi zong na buaina haksatna khempeuh pen nang genthei a na kisakna pen dawimangpan hih nu bangci thah ding, hih bang, hih nu pen bangci nuai nen ding cia dawimangpan thaltang tawh na khangno lai na minthan nading mailam saupi ah aksi bangah na tan ding hong deih lo ahih manin tua hong kaptuk nuam na nung na maipan khatvei le lawm ngaih tawh hong kap zel ei, khat le vei le kikhensak zel hi tawh bangci Satan in pen a ni ni tawh hong hi ahi ve. A tuamtuam tawh khangnote hong kap hi ei. Amen. Kithutuah lona tua tawh zong hong kap i khangno, i khangno makaih tuang pen hong kap den ke. I khangno sungah pen khat hong ngen lai ning ei. Bang tawh hong kap lai hiam cileh paktatna tawh hong na kap mahmah Zomite dawimangpan i khangno sung. Worship makai i muan mahmahte hong kiteng le maw, na ngaihsun leute a vekpi hi kei. A pastorte khut pal peuh khawng ci mawkmawkin a mite a pal hi zaw hi ve kitengte. Amen. A telsiam ni mimal kim thupha pia ta hen khangnote. Amen. I nuntakna sungah maw tua pen dawimangpa thal lian mahmah hi. High school zong man nai lo, pasal nei ding ci a man zong khentat thei nai lo. Kei mi picing maw picing lo ci zong thei nai lo. Amah i mailam thu ding nangawn a kicing takah a thei nai lo. High school man lo khat tua ci bang i omte pen dawimangpan ka laisai zo ta ngei hi ciang hi ta. Amah na nuam mahmah hi, hong zawhna na hi nginge. Pasal numei bek hi lo pasalte zong. Na lawm ngaihten hong sawk zulzul nuamte pen hong ngai taktak hi lo hi. Nang hong siasak nuam hi zaw hi. Hong ngai taktakten pen zantak pakhan ngen ahi ve maw, tua football siampan a lawm ngaihnu minthang mahmah hoih. Hotel ah lup, sapin tua luppih ding a sak leh lawmpan kei i kiten masiah sianna ngamta lo ding a cih leh taisan hi ci mawk ahi ve. Na lawm na ngual na khangnopih tua bah sianna sungah hong paipih nuam om leh taisan ngam in. Jesu nang a dingah a hoih zaw khat, amen, a pil zaw, nang hong vak zaw, hong makaih zo zaw ding khat pen hong koihsak ding hi ci upna tawh tua tu laitak hong siasak numei pasal pen taisan ngam in. Amen. Tua dawimangpa nang thaltang tawh hong kap na hi hi. Amen. Tua ahih manin nupa sung zong i buai mahmahna pen i zi khong pen i van ngikpi zong hi thei, i pasal khong pen i zi van ngikpi zong hi thei. Nupa khat bang pen bang ci hiam cih leh, a siapa in a sani ni thu na ngen vem, na van ngik teng un nipi ni hong paipih un, tua hi leh, zingteh vanzanna tawh inn lam zuan ding hi uh teh a cih leh amah zong okay hi lian mai Topa, zingteh, siapa, tua leh zingteh hong pai ning ei, ka van ngik pen hong pha ning ei cin, zingteh ka la thai khat nam khat thuah litlet, a zi a kizem a manteh tusak pheu lian hong pua pheupheu. Mi dan a dim tai ciang hong paipih phei, pheksa ziah koih suk. Siapa, upa, upa pipa, nang a bang ci dan, na zi la ziah nong tung. Zan in hong ngen ve ci, bang a ziah kong ngen. Na van ngik pente kha hong puan na ci lo maw, en ve ziah kong pua ta ve ci. I pasal khong van ngik pen hi thei, i zite khong van ngik pen hi thei. Tunin tua dawimangpa hong kamna tua van ngiknate tunin tel ta un. Amen. Jesu min tawh tuate tunin ah beisak ding hi hang. Amen. Tunin ah bang hang hiam cih leh tua dawimangpan a khualzinpa pen kap ahih ciangah tua teng tawh kap tuk ahih ciang a tuk hi lel hi vaw, i nuntakna sung, i khualzinna sungah. A tuapa zong a tukna pen, amah i tukna, Jesu na ngen nopna, a thu i ngente tu hong tua ci pai hi ta hi ve, leitung thu tawh i tuat tohteh. Tua ahih manin ah, a tua a tuk liuleu pa, khualzinpa pen a hon dingah kua hong pai masa? Siampipa hong pai. Siampipa hong pai ciangah hong en. Ka laisai ai bang a le. Cin paisan hi ci. A tua le Levi mipa hong pai leuleu. En leuleu le paisan. Siampipa pen, ka ngen nopna a tomin ngen pak ning, siampi mah hi. Levi cih ciangin Levi mite tungah siampi a sem mai-ah tua pen thukham a ngenna hi. Tua ahih manin tua thukham siampi a semte in ah tua khualzin Gentile mipa pen sawkkhuan ngah lo ahi ve. Ahi na, Lai Siangtho sung. Levi mi tua thukham in zong Gentile mite huam lo. Bangzah takah huam lo hiam cih leh, hih sungah Lai Siangtho a ciamteh nuamten, Paikhiatna 42:43na bang hiam cih leh, Pasian biakna an ne thei ngiat lo hi mawk ahi ve. Ei in ah. Tua khitteh Sathau Siangtho kinilh thei ngiat lo, Paikhiatna 30, a neu 33na, kilemna ante ne thei ngiat lo. Jesu tawh, Pasian tawh i ta le kha ciang kilemna an ne thei ngiat lo hi mawk ahi ve. Tua pen Paikhiatna 29:33na, biakna buk kimnai a pai thei lo. Tampi tak om en, tampi tak om na khat ngensuk zo kei ni na, Galatia lian 3na khawng a thukham hangah ei pen hong huam ngiat lo. Tua ahih ciangah siampipa in amah a zut lohna a hang pen a dang hi lo, amah pen Gentile khualzin mi khat ahih ciang aman Pasian in siampi a piak lai-ah tua huam zo lo. Levi mipa zong thukham nam 10 in ei hong kipia lo ahi ve maw, tun i deih kaikai hangah khat veivei. A tua pen hong pai hangah thukham nam 10 in huai zo lo amah. Tua ahih ciangah amah pen a suah a huh nop lohna hih mite ngelin pen amau i sep theihna siampi zan amah a tukpa huam lo. Tua ahih ciangah tua thukham in eite hong huam lo hi zen ahi ve tungah. Sawltak Paul uh bangin bang ci zen hiam cih leh, mihai no. Lawmte pau kam leng mize no, Galati khuate. A nop zaw tawh kibang. Bang hangah zan mah Jesu bek hi lo hiam kong ngen? Tun a thukham teng peuh na ngenin na nei mawk uh a, mihai no, Galati khuate, na ci mawk ahi ve. Amen. A tungah Jesu pai khin ahi ve, ahi a nungsangah min tua na ngen ahih ciangah. Tua ahih ciangah a tawpna kua hong pai hiam cih leh, Samaria mihoihpa. Samaria mihoihpa hih lai pan hong pai phet a pen hua a tukpa pen hehpihna hi mawk ahi ve. Amen. Tuni na nuntakna dengah dawimangpa thalkap lampi ah na tukna khempeuh Jesu in hong ngalmuh, hong muh phet a nang pen hong hehpih ngiat hi. Amen. Khutbetna tawh Topa pahtawi ni. Amen. Tunin koi lai-ah tung na hiam? Na zi, na pasal tungtawn hiam, i siate kampau khat maw, upate kampau khat maw, khangno makaite kampau khat maw, innkuan sung maw, tua na tukna bang hiam? Jesu in tua pen hong hehpih ngiat, hong lakhehsak nuam ngiat. Amen. Hong ngalmuh phet a ka laisai ka ta tua na hehna, na sinsona, hai na kisakna, zawng na kisakna pen ken hong hehpih ngiat hi ve. Hong lakhehsak nuam ngiat hi veng ci ta. Nang hong hopih sak ngam tunin. Tua ahih ciangah Pasian hehpihna i cih pen mihingte i kihehpih leh bangzah takah kihehpih, hehpihna kinei zen hiam cih leh, Kam Mung in ah ka ballpen nguksak, Kam Mung, ka ballpen nguk maw? Tua bel khatveina hong hehpih lai ning ei. I hehpih zawh ding a kikhat ciamteh tai zen ahi ve. A nihveina nguk, tua bel a nihveina i pan lai, a thumveina nong nguksak leh hong tum taktak ding kai aw kici. Tua pen hehpihna a nei lua hi zezen hi ve. Tua pen Jesu in tua dan ah a kiciangtan lo, a kiciangtan lo itna tawh nang hong hehpih. Tu laitak nu le pa siatna na tuk kha om khak leh, nupa sung a tuk kha i om khak leh, i tukna munmun pan hai na kisak luat leh, tua lai na tukna pan Jesu in hong hehpih in, kong hehpih bangman tuate pan nang kong phong ding hi, kong hopih ci-in tun na kiang Kha Siangtho hong hopih. Amen. Tua Kha Siangtho na mawng nan khutbetna pia lai ni ei khatvei. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh Jesu hong pai in ah, Jesu hong pai. Tuk mawk in ah, a tukna pan ah, ka ta hong nak hehpih sam ing ei. Na pumtung lah liamma tawh kidim mawk a, na pumtung lah liamma tawh kibang na kidim a, hong huh ding om lo hiam? Nang kuan bang hong cih mawk hiam? Ka ta, ka ta ci-a Jesu in tua hih ah lenggah tui tawh a liammate sawpsak hi ci. Amen. Tunin bang liamma nei na hiam? Jesu in tunin nang hong sawpsak ding hi. Tua Samaria mi hoihpa in lenggah tui tawh sawpsak hi ci-a, lenggah tui pen Jesu sisan limla hi. Tunin tua Jesu sisan in na liamma khempeuh sawp siang, singlamteh tung kilcip beisak ta dih. Tua hong sawp siangna lenggah tui pen ama sisan hi. Halleluiah. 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 Tua sisan pen vanglian hi sanggam. Vanglian lua mahmah ahih manin sep zawh lo, hih zawh lo, a nei vet lo tua sisan, mawhna kihel kilkel lo a vanglian sisan hi. Tunin tua nangawn zong a limla, Jesu in a limlakna na dawn den un a cih pen i mangngilh khak lo ding deih ciah tua hong sawpna lenggah tui mah ne den hi a. Amen. Tua na nek sim a na mawhna kiphawng nading hong deih hi lo. Ka mawhna maina ka mangngilh lo khak nadinga na damna na mangngilh khak lo nading a hong dawnsakna hi zaw hi ve. Amen. Tua ahih manin tua sisan pen bangzah taka vanglian hiam cih leh, ka ngen theih gel a kitel penpen khat bang om hiam cih leh, sanggam laitulte singlam, Tedim pan hong pan leitungah a van koih an ne uh ci khelkhel hi ven maw, i za ngei zong en ni tua ciamnuih. Tua leh puk lian ahih ciangin a ci Tedim pan a puak pen pilsa tui sungah kiasuk mawk. Ka laisa ka neih sunsun tawh kong lei hi ven, nak al hel lo dih ve teh maw, hih lai pan na kiatsuk hang. Ka innkuan khuazang a sum kikhai khawm liang a kong lei hi ngel ve teh, nak al hel lo dih ve teh. A tua a kepa in ah a ci pen a al lo dih lam thei, a ci al lo maw, nak al lua. A iang a kiatna mun pen tuipi sungah kia ahih ciangin bangci, a ci na sem lo ding ci pen amah nak tel lua. Tua ahih ciangin i mawhna pen al cih tak al. Hi mahmah lo, tuk zihziah mawhna hangah dawimangpa i hong khemna tuk zihziah. A iang tua i mawhnate pen tua Jesu sisan vanglian sungah hong kiat ciangin, halleluiah, tui cipin bei khin na hi ngei. Halleluiah. Tua na mawhna tua le ci, laitui pan tua ci a zon le mu lai dia. Mu nawn lo, bang hang tua tui sungah tui cip bei khin ta. Tua i ciah Jesu sisan in hong phiatsak tui cip bei khin ta cih pen tua hi. Mawhna om lai maw? Ei pen na mawhna kisik in cici mawk. A mawhna om nawn lo ci, mawhna kisik dih cici mawk a. I telkhialhna lianpi khat hong hi ta hi ve tu. Amen. A telsiam ding mimal ken Pasian hong hopih ta hen. Sisan pen vanglian hi. I meiteng khak le teh khua zing cip dei ve, khua kimu thei lo. A iang i meiteng hong kik le bangci, na khua zing teng mang dei ve, na zon hang mu lo dih ve teh, na phet hang mang bei. Tua i ciah na sisan, i mawhna pen Jesu sisan vanglian hong kibuat ta, tua banga khuazing a bei banga khuavak a bei zah a bei sitset om nawn lo. A hiang dengah siapa i hong ngen pen, dawimangpa i hong hilh citciat khat pen gamtatna hoih lo khat hong hilh citciat in, a hiang tua gamtatna hanga piang mawhna pen Jesu na zo hi leuleu ahi ve. Tu laitak siatna namkim dawimangpa thal tawh hong kap laitak na tuk hang, tua hanga dawimang Pasian i thukhenna lianpi na thuak nadinga na gamtat khelhna mawhna pen Jesu na zo in upna tawh na lak leh mai hi zaw hi ve. Amen. A telsiam din thupha hong piasak, Pasian in thupha pia ta hen. Piangthaksak mahmah nangawn zong kal khat sunga khatvei hong khial vet keng ci teh tia pang ngam kua om? Kei zong ka pang ngam lopi. Piangthak hiang kikhial veve, mi kiko kha veve. A hiang tua kona dan hih nadinga na upna hanga Jesu sisan vanglian na up mana tua mawhna a piang na gamtat khelhna pen Jesu na zawhsak hi zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian khutbetna tawh muak ziahziah lai ni. Halleluiah. Tua na hoih hong sepsak Jesu hi. Tua le hong pai leuleu in tua a liamma teng limtaka hong hi nen. Tua lenggah tuite pen Judah ten a zatna liamma damna a ci pen a hangah khanguk pan a tungsiah a ki-umte pen meima za ci mai ni. Meima dinga hoih mahmah hi ci ahi ve lenggah tui maw. Tua khatah zong kiciamteh hi. A thu a laten maw. A nihna Topa Jesu in bang hong zut? A nihna ci kei ni, a sathau pen a masa zaw hi lai a taktak hi le bel. Sathau zut hi ci maw kai ve. Ei pen na mawhna teng Jesu in na liamma hong kikapna teng hong, i mawhna liammate a damsak pa. I mawhna liamnate damsak in ta, a kik a bang hi? Sathau siangtho hong zut. Denga siampite kong en sathau siangtho kizut, tua biakpiakna ante kine thei lo, a kimah kipai thei lo. Mi Gentile lamtungah a tuk, leitungah a tuk eite pen Jesu in a liam, i liamma khempeuh sisan vanglian tawh hong sawpsak khitte bang hiam cileh i tukna mun mah ah sathau siangtho hong ni lai ve. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa muak ni. Tua sathau siangtho maw, i luzut sathaute hi lo hi a ngen nopna. Halleluiah. A telsiam din Pasian hong hopih ta hen. Hong zut sathau pen kumpi za ah ka tutna ah kei tawh kibanga tukhawm thei ta ding cih kumpi za sathau siangtho nang hong zut hi zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tualniam kisa kei in sathau namtui mite khut tawh hi lo Jesu in nang hong zut hi. A Kha Siangtho hong pia khin zo hi. Neu ing, melhoih keng, vom ing, kang ing ci kei in. Tuate deidan lo a hehpihna tawh sathau siangtho zut mipa hi teh. Mite in hong it hong ngaih kei leh nang hong ngai siampi za hong pia Jesu um in. Halleluiah. Tuni in ah i mawhna liamma teng hong zut damsak ta, a kik a bang sathau siangtho hong zut ta. A tua teng tawh nusia leh zong a hoih hi lel hi vaw kei ngaihsun. Mihingte pen lamna la pai leng bang tal zel hi cia, tuk zel hi cianga a tua sung mahmah pan zong tho zo lo zel mate. New York ka om lai uh sanu tam lo mahmah hi cianga kei zong vitsak kong ka pusuah leh ka mai uh ka kah leh uh ice na dim ahih cianga deihtak tal. Deihtak i khawn teng tat suk. Tho thei nawn mahmah lo. Sanu lakah pai leng tampi takin thei ni. Tua i tukna mun pan hong damsak ciang hileh sathau siangtho hong zut ciang kicing ta ve aw. Jesu in nang hong nusia lo. Halleluiah. Tua na kiatna mun tektek mah Jesu hong delh hi zen hi vaw. Halleluiah. Koi lai-ah kia na hiam, koi lai-ah om na hiam, Zogam ah zawng lo mahmah dum sungah na kiat leng tua lai munah Jesu hong pai hi. USA ah tua lungkham in na om leng USA mah tua Jesu mihoih pan hong pai hi. Amen. Na inn sungah na lungkham leng na inn sungah hong pai hi. Tunin na natna khempeuh pan hong damsakin tua khit teh siampi za hong pian tua lai mun pan mailam na nuntak nadingah Jesu na om omna nang hong zong hi ta zen ahi ve. Tunin na omna munah nang hong zong, Jesu in hong mu hi, hong mu lo ding kisa kha kei in, Jesu in hong mu hi. Halleluiah. Tunin a lamdangin Pasian na nang tung hong sem ding hi ta hi. Tua Jesu in nang hong zong hi. Tua khit teh Jesu in tho o, pai o, ci leh phamawh, a ci leh kilawm hi lai ve, a sia hi ta hi ci amah dam. Ci vet lo, a khut pan kai tawh ka ta na liamma a na lua hiam? Tun siampi za hong pen lunghimawh ken, ken hong it, ken hong ngai hing. Phong to hi na, koi lai-ah tusak? A tuanna la no tung tutosak hi zen hi ve aw. Halleluiah. Nidangin ah Zogam ah, lo kho kawng na, na buaina haksatna om, an duh tui duh citawi khat zong i lei ding aw, innkuan a meeting bawl phot te hi zen hi ve. zasan meh ding nangawn zong khat veivei nei lo, vamkia i nek hun tam lua hi ve. Tua lai panin tua Jesu hong hihna, hong itna i phawk teh, tua lai mun i kiatna pan ek lei buk panin hong domto, hong kaito in ama tun nading munah tua lano tungah hong tusak hi zen hi ve. Halleluiah. Pasian khutbetna tawh pahtawina pia lai ni. Halleluiah. Tuni-in mi mawkmawk hi lo hi ci ei. Jesu i tuan nading lano amah tuak a nang hong tuangsak hi zen hi ei. Na khe tawh hong paisak leh mun tam, tai tampi tung lo ding cih hong thei ahih manin, kei tha tawh tai inla ka tutna lano tung hong tu inla keiman hong kai ning, tua hileh nang i mailam kei Khrist hoihna ciang dong nong banto ding hi ci, amah i tutna a tuanna lano tungah hong tuangsakna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah nupi sa pawl in thei ding hi ve. Tua Jesu in bangzah tak hong khel hiam cih leh i zunthak dan nangawn hong khel hi ei. Nupite pawl khamlam khawngah i zunthak i dailen dan khawng ngaihsun phot le va. Ka cihnopna siatna hi lo hi, hong khel dan zia. Buthai bang pen i muh tungah kitu thei mahmah lo hi ve. Kicimawh hi mawk ahi ve. Khat bang pen naupai ahih ciangah kha 7 bang pha tu thei mahmah lo ahih ciang a tung a tut le kesuk. A kong kal tham hi zezen hi ve. Ka cihnopna khangto lolo zen in a i theihna in bal lo hi zezen hi ve. Jesu in i kiatna pan hong vitsa hong kha hi mawk ahih ciangah. Amen. Hih lai-ah khangnote na no tun thei mahmah ding hi ve. Kong ngen nop khat ah, i nu le paten ABC nangawn lai pai zong thei lo a hih lai hong tun ahih leh, nang hih lai pan khangkhia in na nu le pa bang hang zahtak lo ding, bang hang tawisang pahtawi lo ding na hiam? Na nu le pa a hai bangmah nang hong hanciampih, hong hanciampih kei leh tua na mangpau mal khat zong na pau thei lo ding lam thei. Amen. Tua ahih manin na nu le na pa na zahtak, kamsia hong pau le hong nu phamawh kei ci-a na thum ding hi zaw hi. Tua ahih manin nu le pan haksapi tawh tau hong dawhsak hi na ngah nadinga ciamteh in sanggam. Tua tau hong dawhsak pen midang hi lo, na nu le na pa in Pasian a itna tawh na ngah dinga hanciam in tau hong dawhsak hi. Tua ahih manin nu le pa itnate phawk inla, na ngah teh nu le pa mangngilh kei in. Tua pen Pasian hong piak hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tua na kiatna pan Jesu in hong lamto ta hi. Lunghimawh nawn kei in. Tua le i hun zong pai kei in ah, mansak nai ta ni in ah. Tua le a hua lai pan a hong pai, a lano tawh hong pai leh Jesu in ah hong tonpih in ah koi lai a ton, Samaria mihoih pan koi lai a tonpih hi, zinbuk ah koih hi ci. Tua Samaria mihoih pan a tua mipa pen zintun buk ah koih. A zintun buk ah a nasem pan ah bang ci hiam cih leh, hih, tua pa kiang bang vai kham ci, hih pa i a liamma teng limtak na hihsak inla, tua khit teh a kisap bangbangin na huh in. Hiah sum peng nih kong pia, kong pai kik ding teh a kisap teng kong pia ding hi ci. Vai kha. Tunin kong ngen nopna sanggam, Jesu in ah nang a lano tung hong tuangsak a hong paipih hi. Koi lai-ah hong puak hiam cih leh, hotel zong hong puak kei ei tua Jesu in. Koi lai-ah hong puak hiam cih leh hong paipih in ah Pasian i itna tuuhuang tua tuubuk sung hong ciahpih kikna hi zaw hi ve. Halleluiah. Nidangin i ngam manna, i nuntakna ngei tua Pasian i itna tuuhuang sungah Jesu in hong ciahpih in tua lai munah hong omsak, hong tengsak kikna hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah tua midam, damiah tuak pai omna pen hotel buk cih pen i nuntakna sungah bangci Pasian tuuno buk sung ahih manin tua i kisapna khempeuh pen tua Pasian itna tuuhuang sungah i om teh na kisap peuhpeuh hong pia ding ci mawk ahi ve. Tua na kisap peuhpeuh na pia in ci-a Jesu in a vaikhak kua hi ta? Kha Siangtho, kei lai mun panin ka paito ding a, kei ka paito khit teh hong kumsuk kik ding a vanglianzaw Kha Siangtho hong kum ding a, tua in ah thuman thutak lampi hong hilh ding hi a ci. Tua zintun buk ah nasem a ci pen Kha Siangtho lim hong la in ah, tunin na kisap bang hiam? Halleluiah. Jesu nang pen Pasian itna tuuhuang sungah hong tun khin ta. Hong tun khin ta in tua leh na kisap teng pen dengah Jesu min paulap a ngen ding i ci bangmah, tua Jesu in hong losak kik ding i ci. Keiman lo kik ni ci hong kamciam pa paulap a na ngen nak leh, Halleluiah. Tua inn na deih leh inn ngen o. Damna na deih leh damna ngen o. Na kisap peuhpeuh ngen o. Bang hang? Ngetkhuan tua Jesu min paulap a ngetkhuan ngah ta hi ve teh o. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Ngetkhuan ngah ta. Tua na nget pen nang pum nget zawh ding maw? Hi lo. Kuan na kisapna teng hong sik ding, hong hilh ding cia, hong don ding cia hia? Kha Siangtho ci ta lailai. Ei hih ding mah om kil, ei hih ding peuhmah om kilkel lo na hih ding bang um ding hi lel tak hi vaw. Amen. Tunin khatvei hong um ing cin khatvei hong nge ngai lai dih ni ei. Jesu hong um ing ci ni ei. Jesu aw hong um ing khatvei lai. Jesu aw hong um ing khatvei lai. Jesu aw hong um ing, khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Ei sep ding tua hi lel tak hi ei, na khat sa lo lua. Halleluiah. Tunin upna tawh tua Jesu hong sepsaksa khempeuh um ngiat ding hi hang. Pom ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu na ka hihna khempeuh tawh hih pa pen ka liam a dam a siampi a koih khin hong paipih tua Pasian itna tuuhuang sungah hong tonpih khin ta hi. Tua ahih manin ah a kisap peuhpeuh hih pa i kisap khempeuh na pia in ci Kha Siangtho vaikhan amah vantung ka kong pai kik teh ci ciah Jesu hong pai kik ding cihna hi ta hi. Halleluiah. Tu-in mah Jesu hong pai kik leh hih lai a ngen thei haksatna, a kitangsamna, i ngette hong piak bek lo, vantungah nget nawn lo kicin ziahziahna aman hong ciahpih ding hi lai a. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Music tumte, worship ten mun hong la unla. Ngen khat hong ngen lai ning in ah, i man nading in ah. Jesu a cih bel tua ngen ni maw? Tua bel san ni ei, ngen ni kei in ah. Gentehna khat hong ngen ning in ah. Tunin Topa maipha zong ding a. Dawimangpa nang hong kapna panin Jesu in hong tawm nuam hi. Na mawhna teng hong maisak, siampi a hong piaksa hi teh. Mite i gensiatna lel tawh, mite i hihna lel tawh nang pen a nuai kiat ding hi lo hi teh. Jesu in nang hong tawm khin hi. Dawimangpan bangzah ta hong kap ta leh Jesu in hong tawmna tunin na kha mit a mu unla amah zong khawm ding hi hang. Mun khat ah tuipi khat luang hi ci. Tuipi khat a luan leh mi khat hong pai in ah, ka laisa hih tui dawn leng nak lim in ci ci, a dang keu lo mahmah ci, a dawn leh limsa lua. Tua leh paisan. Tua leh khat pa pai leuleu in ah, ka laisa ka dang keu lo ci a, tua tui a dawn leuleu leh limsa luan a baw mawtaw sungah a tui thawl neih teng tut dim pai. Ka dang keu kik teh ka dawn ding ci. Khat pai leuleu. Limsa lua ih cianga a galan pipi lai in ah tua sungah pua paipih leuleu. A iang khat pa hong pai hi ci a tawpna. Tua pa in ah bang ci hiam cih leh ka laisa hih gunpi. Tui pen nak lim lo mahmah hi, bangmah nei vet keng ei. Ciah ning in ah tui hupna set khat lei ning in ah, hih tui pen kei na la ning, ka innkuan le kei le ka innkuan a dingin hih tui pen sun le zanin kidawn le hoih ding hi ci. Kong gen nopna tunin tua tuipi pen Jesu hi. Na lungsim khempeuh, na itna khempeuh sungkia paikhia inla. Amen. Tua Jesu tuipi ahi tunin na inn sungah luangsak inla, zingin dawnin, sunin dawnin, zanin dawnin ni. Tua hi leh cikmah hunah kitangsap nei lo in na lungnopna, na suahtakna teng tunin na innkuan sung tua meivak hong tang ding na hi ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengna tawh Topa pahtawi ni. Tunin Jesu in na omna mun panin nang hong tawm nuam hi. Na lungkhamna panin, na kiatna pan hong tawm nuam hi. Na natna, na kiatna panah nang hong tawm nuam hi. Na buaina panin ah Jesu in na vai khempeuh hong puakpih nuam hi. Bang haksatna nei na hiam tunin ah pai, Topa mai zong khawm dei, vekpi in dingto ni sanggam. Halleluiah, halleluiah. I mitte sin Topa i hong tomna, hong lamsangna, hong itnate ngaihsun khawm ding sanggam. Amen. Amen. zong sang a, Jesu nong taisan lo hi sang a. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i pawlkhap loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah vawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Nai leimu sung kal nangawnin, vantung mite hong cing ding a, na khanlawh ciang zong na paina hong hilh ding. Amen. Amen. I min tawh limna bah hun ciang, muvanlai tha hong guan ding a, zahna meipite hong kantanpih ding hi. Tua in hong it Jesu hi, sun le zan in hong kem a, i pawlkhap loh hun ciang zong hong nusia lo. I phawk i theih loh kal nangawn ah Jesu nusia lo. Lampi ah vawlsiat thuakin, liam le bai in i puk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong pua hi. Halleluiah. Tunin kam khat hong ngen nuam lai pakin sanggam. Na lungsim tawh Pasian na kha mit tawh na en in. Topa Jesu singlamteh tungah a kikhaina na en in, na mitkha tawh na en in. Tunin Kha Siangtho in nang hong hopih ding hi. I Topa khe en in, sik tukilh tawh kikilh hi sanggam. Tunin bang hangah sik tukilh tawh i Topa khe kikilh hiam cih leh, tunin lungkhamna kuampi sung na khe tawh na painate aman hong mu hi. Zawnna, buaina, haksatna sung tai tampi tai khin ci hong mu hi. Tunin tua Jesu sisan in a khe, a khe a luang Jesu sisan in na khete hong silsiang ta hi. Gualzawhna sung na paita ding hi. Lungnopna sung na khete na suanta ding hi. Na khe tawh na siksikna vanglianna om ta ding hi. Tunin na khete Jesu sisan vanglian hong sawpsiangsak zo hi. Tunin na khut ngaihsun in sanggam. Jesu in ah singkuam tung hong sih laitakin sik tukilhte tawh a khut panin si luang ngelhngelh in na khutte hong sawpsiangsak hi. Nidangin lungkhamna, buaina, zawnna tampi hong mante, tunin tua Jesu sisan na upna khentat a kipanin thupha namcin, van thupha, lei thuphate a sang dingah na khutte a siangtho hi ta hi sanggam. Halleluiah. Na khutte Jesu sisan vanglian in hong sawpsiangsak zo hi. Vantung thupha, lei thuphate sang ta ding hi teh. Na sawksakna munah vanglianna om ta ding hi. Cinate sawkin dam ding hi. Tuni-in ah na khut a dingah na khut sung vanglianna om ta hi sanggam. Tunin i Topa Jesu pangpi pana kidawk tua teipi ngaihsun in sanggam. Na lungsim sungah tua dawimangpa hong kap buaina khempeuh tua teipi in hong dawnlup khitsak ta hi. Tuni a kipanin tua Jesu sisan na up leh lungsim thak, lungtang thak, gualzawhna thakte, mailam nuntakna sung khatsih lungsimte na hong pia ta ding hi tuni-in ah. Tua teipi in ah na lungtang sungah a hoih lo, lungsim hoih lo khempeuh dawnlup khin ta hi. Ei tawh kisai nawn lo, bei ta, tunin khatsih lungsimte a nei hi ta hang. Aman hong guan ta hi sanggam. I Topa lutung en lai-in ling lukhu tawh kikhusak hi. Na ngaihsutna hoih lo khempeuh tunin kilhlum khin zo hi. Dawimangpa hong piak ngaihsutna hoih lo khempeuh tua ling lukhu in kilhlum khin ta hi. Oh, na lungsimah ngaihsutna thakte khatsih, ngaihsutna thakte hong kimuang ta hi. Na pumpi ah a val khat beek om lo Jesu na vangliatna sisan tawh hong tuam hi. Oh, i Topa in hong sepsak khin zo hi. Um in muang in. Halleluiah. Khatvei thu ngen in Topa mai-ah kiap khawm ni. Halleluiah. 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 Topa tunin nong ngensak thute ngen ta hi. Mimal kim lawng ta hi. Tunin nangman, oh, ompih ta hi mimal kim tungah. Oh, da da da. Hey, hallelujah. Amen. Oh, hallelujah, Jesu hi. Sun le zan in hong cing Jesu hi. Oh, i natnate pan damna pia Jesu hi. I lungkhamnate pan lungdamna pia Jesu hi. Oh, tua Topa min thangna ta hi. Oh, hallelujah. Hey, hey, hey. Haksatna tawh na lungkimnate singkhia in. Singkhia in tuni-in. Thathak hong hon in Jesu in na kiangah hong nai zo hi sang a. Hallelujah, hallelujah. Oh, sini bisa rama so sa, so sa, so sa, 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 sa. Oh, nama, nama, sini bisa. Tua in hong it Jesu hi. Amen, amen. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Amen, amen, amen. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i muk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong puah hi. Amen. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i muk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong puah hi. Tua in hong it Jesu hi. Kuamah hong it kei hong, Jesu nang hong kem hi sang a. Sun le zan in nang hong kem hi sang a. Na phawkkhak kei nangawn Jesu nang hong kem hi sang a. Hong nusia ngei lo hi tua Jesu sang a. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i muk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong puah hi. Tua in hong it Jesu hi, khat vei lai sang a. Tua in hong it Jesu hi. Sun le zan in hong kem a, i phawkkhak loh hun ciang zong hong nusia lo. Lampi ah bawlsiat thuakin, liam le bai in i muk ciang, aman hong phong in, a liangko tung hong puah hi. Amen. Hun zawh lungdam kohna Man Chin in hong neihsak le maw? Tua hunte mansak ni. Tua Mante siapa in ah. Tua mansak ni maw, thupha piakna tawh.